ang hatalo tong phane no tong phane chini maharaja no ya tung do ne joto ni si tong ba jana ani bu sai han ya ang mi tin tin la ni mai dini bisi dini bota ne ang mi tin thang ni ko ani bu sai ni no ni ang la mo me ti pra mo tha so ani mo ko ni mo tin ni ro ni ya ka wa ya sa wa na tha ani mo ko ni mo ni ro mang ni ta kai bai je ni ro na ha cha lo tong wi pa na ya ko ro ni na ko nei to ani bu sai na ang bai ke to na o ke ke bu kare bu sa tere botal karo to wi ki bu ka ti ha ya ang bai ke ta ni ro na ya ko ba wo ha cha lo tong kun ang ko maharaja no ti pra mo tha to ang ya ko ha cha lo tong tai ko sa ba ni ani bu sai bu mo ka mongol ho ani bu mo ka ni ro na ya ko ro ha cha lo tong ha cha lo tong ang ya ko ro ko ti